Undul mahita. Kuria na hinaholongan di bagasang kuari itu atas Yesus Kristus. Masuk beta tu ibadah marbingota. Merede beta nomor 706. Mari hite goar di debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni todi perbadia na tumo palangi do tanoon amen. Sai tangon ma suaraku ade Jahuba molo jojo ahu idok rohaku omat do dului hamuma bohiku atong bohima nahu dului ade Jahuba sai unang mata bunio bohimara do ponau Jahoba do panodangi diau do hatuaku tung mira ise mama biar ahu Jahoba do partano batuan ningoluku tung mida ise ma au biar haton haleluya. Martang yang maita ale Tuhan di bata pargogona suatu dosan amanami dari bano gijangi usial ma todim na badiai doa pistaran nasian hoi tu saluh huriam asalam rarak jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion leon mahiras ni roa di naposom majami tahun hatam asalam pita jalalam gadda huriam na badiai patok tong mau rohanami mangului hosa roh di ujung di bagasan haporsia nature. Mari hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh kita
Tangyonamu mapati ni debata, pati palimaun do satu pati pasapuluhon sono mahatana, ikon pasangau pemudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangulu di tano nani leon ni Jahoba debatam diho, pati na paunapon unako mamunu, pati na papituhon unako mangalakuk, pati pawaduhon unako manako, pati pasiaon unako olo makatidakon hatan naso tutu maralon doan colma, pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu, manang naposom bawa, manang naposom buru-buru, manang lebuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu, olak ni masana rak mangidugu mahita siantuan debata lamu laun patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahon nau bartu patikni. Amin. Mari deh kita pitoras 47. Tapaudu jala tapasere marohatta di adopan ni bata tata poti madosata nagudangi tu adopan ni tu hatta martang mahita. Ale tuan ni bata na badia jala na bonar. Parasi jala bertaluk ni roa jala na basar doho. Saya marpangulai marohami dah kami. Di bani saya sesama sudedo sanami. Dan adong nahu pangasau kami dukon ni asi ni roham. Hati regoran na pinatupan ni anak muda nahu pangasau kami tu jolom. Di bani pasonang jala apuli mahami. Akana hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringon Tuhan sani dosatta, sono dohata ni Tuhan Jehova, nunga diarsai ho au marhite sian aka dosan, jalan nunga dilujai ho au marhite sian aka hajahatomu, au tutu, au sadiri mana desei aka panglausip alani hadiri aku, jala dangbe hupai ngotingo aka dosam, hasanga pema di debata na di gijang. Amin. Mari deh 600 siap polisi. Singko
Turpu Epistel, bagasan Minggu, Saudarion, iman atas surat di Yohanes, bidu 10 pitu ayat onom 1 ayat 10 sia, tajama, marsikasori, marresponsoria, sono madiro hatana, nungau papahatar guarmitu joma akana nileo mitu ausian portibion, hoyado, napuna nasida, jala di leon horo nasida tuau, dira doti nasida do hatami. Nunga di boto nasida, nasian hodo salutna nanilehon tuau. Ay nunga upasatu nasida akahata nanilehon tuau jali di jakon nasida do. Gabe di boto nasida situtu ahu borhat sian ho, jala nunga porsean nasida. Odo marsuru ahu. Dang apala portibion hutang yakon, nasida odo, akan nanilehon tuau, ay hodo napuna nasida. Jala nasa nadiahu, nadihodoi, jala nadiho, nadiaudoi, jala nunga marsangap au di bagasan nasida. Dang di portibio beau tujuloanon, di portibio do anggo nasida, narodo au manopot ho. Aliamang nabadia, ramoti manasida di bagasan goarmu, asa nanilehon tuau, asa sada nasida songon hita. Saleleng rap au do nasida, au do mangaramoti nasida di bagasan goarmu nanilehon mitu au jala hujagai. Gabe dangarong namago siya nasida, ia soholan anak jiai, asa jupang hatani surati. Alay na Roma away manopot ho, di portibion do peao. Di nahudok songoni, asa di bagasan nasida ripas halalas ni roha na diawi. Nunga huleon hatami tu nasida, di hosomi portibion do nasida, aidang sian portibion nasida, songon au naso sian portibion. Dang apalah hupangido, taitonmu nasida sian portibion. Alay naing maramotanmu nasida, maralohon na jahati. Dang na sian portibion nasida, songon au naso sian portibion. Perbadiai manasida di bagasan hasitongan, hatamido hasitongani. Songon parsurum tuau tu portibion, songonino husuru nasida tu portibion. Kuperbadiai do diriku humongkop nasida, asa gabe badian nang nasida, binain di hasitongani. Toni masakna, martua donatu mangion hatani libata, jalan nau pilosa, amen. Mare demah kita. Iturat sada. Tidak kema persiate sona hina tidak konidongata sa persiao de sadok portibion rak mahita madok au persea.
Au Porsea di debata Jehovah, Ido ama bargogo na suatu dosan, na tumo palangit do hakano. Au Porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagagabian siyang tondi porbadia, andorang suhabuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit, di panguman ni Siratus, nama terpajal ibana di hau silang, na tua bano toru dung ditanom, namun nangulu di hari patuhon, nama naik ke surga, lau mundur siamun di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogotanon, mangumi alat na mangulu do mate, au Porsea di tondi porbadia, caladong sadamulia na badia, kuria hatopan halak Kristen akan badia, do dia sani dosa, do dia hai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, do dia nguluan na sudah. Amin. Horas. Hurian itu hatta, tabigi maju tik-tik namasa di huriata di minggu senasa dariot tanggal 10 Mei 2020 sada. Guarni mingguta, minggu eksaudi, lapatanna, saya tangihon masuaraku alit Jehovah. Topik minggu, hatuaon ni halak nati geroha, mau bahasa Indonesia na kebahagiaan orang benar. Nah parjolo warta umum, tik-tik parjolo, naing majalo pasu-pasu parbuga sodo, Sandro Immanuel sijabat, anaknya mata, Pendi sijabat SH, Tubuh ni Inata, Hasna Dewita Boru Hutagalung SH, Maringanan di Jalan Citra Sari nomor 12, Sektor Pengayoman, Huria HKBP, Resort Pekanbaru, Dohot Orwana, Anita, Meilina Sitorus Pane, Boru ni Amata, Abner Sitorus Pane, Tubuh ni Nata Lamsaria Boruma Manurung, Maringana di Kapuk Kristen Lubajulu, Huria HKBP Lubajulu, Resort Lubajulu, Pamasumasuo di hari Sabtu 22 Mei 2021 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, konseling Parsaripion di hari Jumat tanggal 21 Mei 2021, inganan ruang konseling gereja HKBP Pekanbaru dimulai pukul 10 WIB. Tik-tik perjolo, naing majalo pasu-pasu perbuka sodo, Jimmy Ricardo Manalu, anaknya Mata Amanalu, Tubuh ni Inata, Erboru Nababan, Maringanan di Jalan Segar, Huria GKP Segar, Rejosari, Resort Labu Baru Barat, Dohot Orwana, Rumodang Boru Sihotang SE, Boru Nyamata, TM Sihotang, Rumodang Sihotang SE, Guru Nyamata, TM Sihotang,
tubuh ni inata erborumanik maringana di Jalan Perkasa, Gang Perkasa Pitu, nomor 77, sektor Rintis. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Pamasumasu di hari Rabu 26 Mei 2020 sada di GKPI Segar Rejosari, Resort Labu Baru Barat. 2. Majelis menghimbau seluruh jemaat agar tetap mematuhi protokol kesehatan dan tidak mengikutsertakan anak-anak usia di bawah 12 tahun, anak-anak sekolah minggu untuk beribadah di dalam gereja. 2. Dimohon kepada seluruh jemaat agar mengikuti ibadah sesuai dengan jadwal sektor demi terjaganya protokol kesehatan yang telah berlangsung dengan baik. Suara koinonia sada maka tidakun haporsiaun Minggu sadarion tanggal 10 Mei 2020 sada pukul 10 sada wib di Patu Pado maka tidakun haporsiaun tu yanakun ni huriata nang marsyajar tahun 2020 sahatu 2020 sadaun dohot manjalo ulau nabadia rab dohot natoras maka tidakun haporsiaun torokna 52 halak bahwa 25 halak boru 27 halak. 2. Di Minggu tanggal 30 Mei 2020 sada di Patu Pahuria do Padidion Nabadia di Huria HKBP Pekanbaron. Hari perguru terdiri tanggal 25 Mei 2020 sada pukul 10.05 WIB inganan gereja membuat surat sian situa sektor. Napatuluhon pilihan tu pembangunan Minggu sadarion 10 Mei 2020 sada pasahaton pilihan paduahon dohita tujolo pilihan tu pembangunan marhite amplop papaton PHD Ina HKBP Pekanbaru di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 sada di Patu Pado PHD Ina HKBP di gereja masuk pukul 10.05 WIB. Ni sosohot tu sudah para puan asarotu PHD Inai. 5. Pentakosta Perjolo Manang Haroroni to di Probadia. Di hari Minggu tanggal 27 Mei 2020 sada pesta Pentakosta Perjolo Manang Haroroni to di Perbadia masuk songon nasomal. Di hari Senin tanggal 24 Mei 2020 sada pesta Pentakosta Peduahon Manang Haroroni to di Perbadia masuk pukul 10 sada WIB. Suara diakonia sada ulang tahun tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di hari hatu tubuh dot ulang tahun pardongas saripeon perbagasun sian ari saplonop sahatu tanggal 22 Mei perhalado dot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani debata Kolose 2 ayat tonon ope songo pajakono muna di Kristus Yesus Tuhani songo ni mahamu marparange di bagasan ibadah. Napaduahon jemaat yang sakit dalam perawatan atau pemulihan.
Nomor sada, Pendeta Wilhelm Riemen Stompul, napaduahon, Nyonya Pasaribu Ibu Panjaitan, Sektor Pekanbaru Tonga, patuluhon, Dr. Wilfried Pangaribuan, Sektor Pengayoman, napa opaton, Situa Simatupang, Sektor Wonorejo, napa limahon, Ruth Maria Borusiagian, Sektor Labu Baru, napa onopon, Nyonya Situa Perdede Boru Sibarani, Sektor Labu Baru, napa pituhon, Nyonya Situa Hamar Paung Boru Suhobding, Manango Pupiter, Sektor Kompleks Gubernur, napa waluhon, Situa Boru Hutapea, Sektor Ritis, napa siahon, Tesiahan, Sektor Labu Baru, 10, Nyonya Manik Boru Sibarani, Manang Yunita Sibarani, dirawat di Rumah Sakit Petala Bumi, lantai 2, dan Purmama Sada. Nomor 10 Sada, Emna Dabdab, Sektor Panda Permai, dirawat di Rumah Sakit Awal Bros, Jalan Ahmad Yani. 12, Jajel Nabitupulu, Sektor Rintis, dirawat di Rumah Sakit Ibu dan Anak Jainab Goba. 10 Tolu, Kompol Rio Perdede, Sektor Padangbulan Tolu, di Rumah Sakit Awal Bros Sudirman. Sakit menahun, Nyonya Sintua Insinyur Memhas Tumorang, Boru Simatupang, Sektor Labu Baru. Nomor 10, Ujahan Siahan, Sektor Pintu Angin Sukaterus. Nomor 4, Nyonya M. Sirait Tirani Boru Sidabutara, Sektor Rintis. Nomor 5, Opu Elpa Simajuta Boru Silitonga, Sektor Ritis. Tatangnya kema ruas nihuriata namar sahiti, na di Rumah Sakit dohot na di Jabu, songon na tersurat di Tiktingon. Tambahan titing halani partikian, Tiktik Parjolo, Naing Majalo Pasu-pasu Parboga Sodo, Sandro Christoph Sinaga, anaknya Mata Johannes Sinaga, Tubuni Inata, Elpride Boru Hasugian, Maringanan di Jalan Pokat, Nomor 6, Sektor Wonorejo, Huria HKBB Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orowana, Okta Silpia Boru Sidabutar, Boru Niamata, PNT Pahala Sidabutar, Tubuni Inata, Nur Hayati Boru Tabunan, Maringanan di Jalan Damai Palas, Jemat GKP Estomi Hipalas, Pamasu di hari Sabtu tanggal 20 Mei di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Songonima tikting di minggu tasadarion, tuhat tama nama masu hita sasude. Merdeka 215, Asada do ayat 2. Yesus, na pogos to nina
Dami ni batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, hata ni dibata di permingguota sadarion, sian buku pesalmen bidu sada, mamuka sian ayat sada rodi ayat onom. Martua mahala nasoolo mangihuton tahini akka parjahat, jalan nasoolo jongjong tudalan ni akka pardosa, jalan nasoolo sahudulan dohot akka pangarehei, sai patik ni Jehovah do lomoni rohana, jala sai ido dipikiri rohana arian dohot porngin. Songo kau do ibana nasinuan di topi ni batang aek, namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina, bulung nape dangolo malos, jala sudena niulana majadido. Alai dang songoni anggo pangalahon ni akka parjahat, songon orbuk na hinabakon ni alugudo nasida, dibaheni dang manahan akka parjahati, maradopon paruhuman, madang tarbahen akka pardosa jongjong di luhutan ni akka natigor roha. Ai ditada Jehovah do dalan ni akka natigor rohai. Alai matua laholonong do anggo dalan ni akka parjahat. Di hata Indonesia di dok songonon. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Sebab itu orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Ido yang gosahna. Hamu amanami doho inanami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, lubobi ma akka nanayang makatidak ko kapersiaon sadarion. Ido rohaku torobdo akka pelajar peserta sidi nuaing naso mangatusi hata batak. Alani upasaha mah hatorangan ni jami taon di hata Indonesia. Allah pos rohaku dangadok kita dison naso mangatusi hata Indonesia. Saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, Mazmur ini atau psalmen ini membedakan dua jenis orang. Yang pertama, orang benar dan orang fasik. Orang benar dan orang fasik. Apakah Tuhan menciptakan dua jenis orang seperti ini? Apakah Tuhan mencipta manusia itu dua jenis seperti ini? Tentu bukan. Tetapi manusia itu dalam kehidupannya dan kecenderungannya banyak yang kemudian menjauh dari Tuhan, melanggar perintah Tuhan, memberontak kepada Tuhan. Tetapi banyak juga orang-orang yang berusaha untuk mengikuti jalan Tuhan, mengikuti cara Tuhan. Karena itu
setiap orang yang berdiri di hadapan Tuhan Allah, kita semua mengambil pilihan. Apakah kita akan mau menuruti kehendak Tuhan atau kita mau menentang Tuhan Allah? Apakah kita mau mengambil berbagian dengan Tuhan Allah atau kita mau berseberangan dengan Tuhan Allah? Karena itu pilihan ini menyangkut satu hal yang paling penting dalam kehidupan kita, yaitu hati kita. Hatilah yang menentukan kemudian apa yang menjadi pilihan kita sebagai orang yang dicipta Tuhan. Itulah sebabnya dalam kitab Amsal pasal 4 ayat 23 dikatakan, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Sian saluhut si jagauni gumodang majaga roham, aisyanido roh mual akahanguluan. Jadi yang paling terpenting adalah hati. Saat hati seseorang telah dipenuhi kemauan dan kerelaan untuk mengikut Tuhan, maka meskipun jalan yang ditempuhnya itu adalah jalan yang sulit, jalan yang berliku, jalan yang penuh dengan tantangan, tetapi hatinya sudah penuh dengan kerelaan. Dia mau mengikut Tuhan. Tetapi betapapun kelihatan jalan itu mudah, jalan itu gampang saja, banyak orang mendukung, tetapi kalau hatinya itu tidak mau, tidak rela, tentu itu menjadi sebuah pekerjaan yang sulit. Karena itulah pemazmur pasal 1 ini tentu bukan sembarangan menjadi pasal yang pertama dalam kitab Mazmur yang cukup panjang itu. Karena Mazmur ingin menyampaikan pengalamannya secara rohani, bagaimana seseorang harus hidup dengan benar di hadapan Tuhan. Dan orang yang hidup dengan benar di hadapan Tuhan, orang itulah yang disebutkan di sini sebagai orang yang berbahagia, orang yang mendapat sejahtera, orang yang mendapat berkat melalui kerelaan hatinya hidup dalam kebenaran. Memang orang percaya, siapapun kita, setuju atau tidak, kita semua hidup dalam sebuah dunia yang penuh dengan tantangan. Kita semua sedikit atau banyak kita dipengaruhi oleh lingkungan kita. Di sekitar kita banyak orang-orang yang fasik disebutkan dalam perikop ini. Banyak orang-orang jahat, banyak orang-orang yang tidak jujur, banyak orang-orang yang berusaha korup, banyak juga orang-orang yang berusaha hidup dengan jujur. Kita hidup dalam dunia di mana kita tidak mungkin mengasingkan diri dari pengaruh-pengaruh itu. Dan itulah sebabnya firman Tuhan ini juga mengingatkan supaya kita tidak duduk, tidak sekumpulan dengan para pencemooh, dengan orang-orang yang berusaha untuk menentang firman Tuhan, orang-orang yang ateis, yang berusaha terus-menerus memberontak, berusaha mengkonfrontasi semua ajaran tentang Tuhan Allah. Orang-orang yang berusaha untuk memberontak kepada Tuhan Allah. Kita tidak duduk, tidak sekumpulan dengan orang-orang seperti itu. Saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, karena itu meskipun setiap hari mungkin kita berhubungan, tidak mungkin kita tidak bersentuhan dengan hal-hal yang ada di dunia ini yang penuh tantangan. Firman Tuhan mengatakan supaya kita tetap menjaga kesucian hidup kita. Itulah cara kita untuk hidup benar. Kita tidak mungkin berdampingan atau duduk bersama dengan orang pencemooh. Saudara-saudara, dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 33, Rasul Paulus pernah mengingatkan orang Kristen bahwa sebuah pergaulan yang buruk bisa meniadakan kebiasaan yang baik.
Kalau kita baca dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 33, janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Unang hamu lilu, magodo ada nadegan molo hinobar naroa. Jadi kita sebagai anak-anak Tuhan diminta untuk memiliki sebuah sikap bagaimana kita untuk tetap mawas, tetap waspada meskipun godaan dari kejahatan dan tindakan-tindakan yang tidak diinginkan oleh Tuhan ada di sekitar kita. Dan inilah saya kira ciri-ciri orang yang semakin dewasa, yaitu mereka yang memiliki prinsip yang tidak mudah diombang-ambingkan oleh ajaran-ajaran dan semua fenomena yang kita hadapi. Karena itu, Amanginang dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, jika Tuhan mengatakan ada bahagia, ada sejahtera, ada hatuaon tu akka halak natigor, itu berarti tantangan bagi kita semuanya bagaimana setiap orang menjadi berusaha hidup benar. Meskipun dalam dunia kita memang orang benar, berusaha hidup benar, berusaha menjadi orang baik itu sering diidentikan dengan bodoh. Orang baik, dia itu terlalu baik. Kok mau kali dia itu? Akhirnya orang menganggap dia bodoh. Tidak mau mengambil keuntungan atau tidak mau melepaskan diri dari situ. Jadi orang yang berusaha berbuat baik pun kadang-kadang dengan tantangannya sendiri. Nah, inilah yang diserukan oleh firman Tuhan. Saya berpesan saudara-saudara, jika saudara orang baik, tetaplah menjadi orang baik meskipun tantangannya banyak. Kalau saudara orang jujur, tetaplah menjadi orang jujur meskipun kesulitannya banyak. Meskipun mungkin banyak godaan-godaan di sekitar kita. Inilah yang diminta Tuhan dari kita. Supaya kita tetap menjadi orang benar. Orang yang bersungguh-sungguh dan konsisten dalam kehidupan kita. Sampai akhir hidup kita. Hari ini saudara-saudara peserta Sidi adalah hari wisudanya kamu secara rohani. Kamu akan mengikuti pelajaran atau pendidikan. Pada waktunya kamu akan diwisuda. Wisuda berarti menyelesaikan pelajaran apa yang telah kamu tempuh selama ini. Hari ini akan menjadi hari yang berbeda bagi kamu. Karena hari ini kamu akan diwisuda secara rohani. Mulai hari ini kamu tidak akan menjadi orang yang sama lagi. Karena dalam kekristenan, secara khusus dalam tradisi gereja kita, Sidi itu adalah lanjutan dari baptisan kudus. Saudara tahu apa itu baptisan kudus? Baptisan kudus bagi orang Kristen adalah cara kita untuk menerima kasih karunia Tuhan melalui penghapusan dosa warisan. Pada waktu itu orang tuamu datang membawamu ke gereja supaya kau dibaptis. Orang tuamu berjanji bahwa mereka akan mengajarkan nilai-nilai yang baik. Mereka akan bersungguh-sungguh untuk mengajarmu, membesarkanmu, membutuhi kebutuhanmu bukan hanya secara fisik tapi juga secara rohani. Hari ini tunailah sudah tanggung jawab orang tuamu bahwa mereka berjanji akan membawamu menjadi anak Tuhan. Jika hari ini adalah ibadah menyaksikan iman atau sidi atau di gereja kita sering disebut sebagai malua atau malua sian pakakungi. Ini adalah cara kita di dalam perjalanan kehidupan rohani kita untuk menjadi Kristen yang dewasa. Itu sebabnya disebut sidi itu sebagai confirmation of faith, penegasan iman, peneguhan iman. Hari ini saat saudara menyaksikan iman, maka saudara telah dianggap menjadi orang Kristen yang dewasa. Karena itu saudara sudah dianggap sebagai saudara.
Selama ini saudara adalah anak-anak. Disebut sebagai anak-anak bukan hanya karena dari umurnya, tetapi mereka yang belum naik sidi tetaplah disebut sebagai anak-anak berapapun umurnya. Tapi saat saudara menyaksikan iman hari ini, berjanji kepada Tuhan bahwa saudara akan menjadi pengikut Tuhan yang menjadi dewasa, maka saudara diterima sebagai seorang Kristen yang dewasa. Artinya yang telah menyelesaikan pelajaranmu selama ini. Dan juga mulai hari ini saudara bisa menerima perjamuan kudus, yaitu cara kita untuk menerima penghapusan dosa aktual, dosa sehari-hari yang telah kita lakukan. Melalui perjamuan kudus itu kita menerima roti dan anggur sebagai lambang tubuh dan darah Tuhan Yesus Kristus yang menjadi penghapusan dosa aktual. Jika baptisan kudus adalah penghapusan dosa warisan, maka perjamuan kudus adalah penghapusan dosa aktual. Saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, terutama saudara yang hari ini menyaksikan iman, karena itu bersukacitalah, karena saudara telah menjadi saudara bagi yang lain. Saat saudara menyaksikan imanmu, saudara menjadi saudara bagi semua orang Kristen yang ada di segala abad. Saudara juga diterima sebagai saudara di tengah-tengah keluargamu. Artinya sudah menjadi Kristen yang dewasa. Tapi jangan pulang nanti dari sini langsung kau bilang sama bapakmu, bagaimana saudara? Bagaimana bro? Sis, itu ya. Orang tuamu tetaplah orang tuamu. Tetapi yang kita yakini dari ibadah seperti ini, kamu telah diterima menjadi orang Kristen yang dewasa. Penegasan iman seperti ini saudara-saudara akan menjadi pelajaran baru yang terus-menerus. Dari pembicaraan kita bersama dengan orang tua dan peserta sidi bersama dengan pengajar, kami mencatat beberapa hal dari kebersamaan kita selama ini, selama pembelajaran ini. Pertama, kalau kami tanya apa cita-citamu, ada yang bilang jadi dokter, jadi tentara, jadi polisi, jadi usahawan atau wira swasta, gitu ya. Dan dari semua pembicaraan kita, saya yakin amanginang. Saya juga berani mengatakan bahwa masa depan saudara-saudara tidak dibangun nanti atau haduan. Kan sekarang ini generasi kita ini banyak juga disebut sebagai generasi yang nantilah itu. Nanti juga saya tahu itu. Karena itu disuruh sama orang tuanya, cuci dulu piring. Anaknya jawab, tar dulu. Kerjakan dulu nih, tar dulu. Akhirnya anak-anak kita sekarang generasi tar dulu. Tunggu dulu. Lihat nantilah itu. Tentu kita yakin anak-anak kita ini, kebanggaan kita ini semakin menyadari bahwa masa depan memang dipersiapkan hari ini. Bahwa masa depan itu tidak dipersiapkan nanti, tapi hari ini. Dan dengan itu juga ada keyakinan kita bahwa gereja kita ini, persekutuan kita ini, keluarga kita memiliki masa depan. Kalau anak-anak kita ini memiliki visi seperti itu, keyakinan seperti itu, masa depan dipersiapkan hari ini. Karena itu saudara-saudara peserta sidi, saya bersama dengan para pengajar yang lain selama beberapa kali pertemuan kita beberapa bulan ini, pandemi ini tidak menghalangi kita dalam pertemuan. Kami lihat banyak saudara-saudara yang dengan sungguh-sungguh mengikuti pelajaran. Tapi ingat bahwa pelajaran sidi sudah berakhir. Pelajaran reguler ini sudah berakhir. Saudara nggak perlu lagi datang setiap Sabtu atau Minggu ke gedung Eksau di sana untuk belajar.
Tapi saya pesan pelajaran kehidupan yang sebenar-benarnya justru baru dimulai. Karena itu praktekkanlah apa yang menjadi tugasmu sebagai orang yang dewasa, yaitu menerapkan apa yang telah kau pelajari selama ini. Ada beberapa parameter kedewasaan orang Kristen. Pertama-tama, ciri-ciri kedewasaan iman, saudara-saudara. Orang yang semakin dewasa, yang pertama, dia sadar, semakin menyadari tugasnya untuk ikut dalam panggilan orang percaya. 1 Petrus 2 ayat 9, dan menyadari panggilannya dalam tritugas gereja. Apa itu saudara-saudara tritugas gereja? Yaitu koinonia, untuk bersekutu. Jadi jangan sesudah selesai pelajaran sini gak pernah lagi datang ibadah, gak pernah lagi datang persekutuan atau ibadah minggu. Tetap jalankan koinonia. Tugas yang berikutnya adalah marturia, bersaksi. Saudara gak mesti jadi pengkhotbah, tapi saudara bisa menjadi saksi Kristus melalui perbuatan-perbuatan dan sikapmu. Dan juga tugas gereja, bagaimana saudara ikut dalam pelayanan kasih atau diakonia. Ciri kedewasaan iman yang kedua, orang yang semakin dewasa, dia tahu bahwa dia menyadari identitasnya, jati dirinya sebagai garam dan terang. Matius pasal 5, yaitu yang selalu membawa pengaruh dalam kehidupan. Yang ketiga, ciri-ciri kedewasaan adalah hidupnya menjadi berkat. Kalau saudara selama belum sidi, hidupmu itu seperti menyusahkan orang tuamu. Sesudah saudara sidi, jadilah berkat. Sebelum sidi masih suka melawan sama orang tua, masih bisa membuat sedih orang tua. Sesudah sidi tentu saudara harus menjadi orang yang berbeda. Jadilah berkat. Ciri yang keempat, orang yang dewasa tidak mudah diombang-ambingkan oleh rupa-rupa pengajaran. Jangan hanya karena takut dibilang gak gaul, saudara ikut-ikutan, ikut sana, ikut sini. Hanya ikut-ikutan. Ingat tadi apa yang dikatakan dalam 1 Korintus 15 ayat 33. Saudara harus menjadi orang Kristen yang memiliki prinsip. Tidak mudah diombang-ambingkan. Dan yang kelima, yang terakhir, tentu saja saudara-saudara, saudara harus dengan setia menanti kedatangan Kristus yang kedua kali. Wahyu pasal 2 ayat 10 bagian C. Ada saudara-saudara Amanginang mitos di sekitar naik sidi. Banyak orang-orang bilang, hari ini kau naik sidi, mulai hari ini kau sudah menjadi dewasa, tanggung dosamu sendiri, katanya. Rupanya selama ini siapa yang tanggung dosanya Amanginang? Lalu tulangnya datang kan? Datang tulangnya Amanginang, opungnya. Lalu bilang, kalau ada acara di rumah, kau sudah naik sidi, hari ini dosamu bukan orang tuamu lagi yang tanggung, kau sendiri yang tanggung, katanya gitu. Saya kira itu mitos itu Amanginang. Itu nggak ada tertulis dalam Alkitab itu. Coba bayangkan kalau sebuah keluarga, bapak ibu, anaknya 3. Lalu dosa yang anaknya yang 3 itu ditanggung oleh orang tuanya. Berat juga ya. Sedangkan dosanya sendiri mungkin nggak bisa ditanggungnya. Boro-boro dosa semua anaknya. Tetapi firman Tuhan mengatakan bahwa setiap orang memang harus mempertanggungjawabkan apa yang dilakukannya. Jadi karena itu, peristiwa menyaksikan iman ini hanya menjadi peringatan bagi kita. Setiap orang, anak-anak yang sudah belajar sidi, naik sidi, mereka akan bertanggung jawab secara pribadi kepada Tuhan. Apa yang kau perbuat, apa yang kau pikirkan, apa yang kau rancangkan dalam kehidupan ini. Karena itu, gereja kita mengucapkan selamat bagi kamu hari ini menyaksikan iman. Jadilah anak-anak Tuhan yang setia sampai akhir hidupmu.
Jadilah anak-anak Tuhan yang betul-betul sudah mempelajari firman Tuhan, akan menerapkan apa yang telah kau pelajari dan menjadi semakin dewasa dalam iman dan sikapmu. Tuhan memberkati. Martangi yang mahita. Mauliate rohanami di Tuhan, di hatam nahutangio kami di bagasat tikion, di lehon hodo hatuaon tuaka, lamak keguluhon hati gorang, lamangulu di bagasan hasit tongan ni hatam. Mauliate rohanami Tuhan, dijujui ho rohani akka ianakon nami, nasay lawan marguru, di hatam na bediai marhite-hite, parsajaran makatidako kaporsyaon, na nijujuan jalan na nidukung ni akan natorasna. Ope Tuhan nunga sikokbe baga-baga ni akan natorasna tagan mabuan ni anakon natupad diyon na bedia asa ajaran nasida parbohalan nasida akay anakon nay. Mauliate rohanami Tuhan ala di paloaso akan natoras paborhatto nakay anakon masuk tu gerbang kedewasaan tu hatorason ni haporsyaon gabe akahala Kristen nama natoras natang tutu nasida Tuhan dung marsi ajar nasida nasya laon sahapoma to dim to di porbadia tu akayanak komona le Tuhan asalam tutu nasida magurang di bagasan haporsyaon maniop prinsip-prinsip ni hakristenon jala boy gabe sitit dangim marhite-hite ngulu nasida dohot nang akka ulaon nasida saluhut na akan napinarsita ni akayanak komon dohot na torasna rodi ulaon na misadarion na Tuhan homa nama masu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos tapapuma pilihan. Salele
hurian itu hatta masuk mahitan waeng tu acara makatidak ko kaporsiaon parjulu marede mahita. Hotok tong lehutonoku, Yesus ipoluluan. Tung nasoto dikonoku, ona paluan. Sian sasude dosaku, dohot sian umi. Natotong biaraku, ala padosaki. Jongjong mahamu dana nanay makatidak ko kaporsiaon songonima nang natorasna di inganan nabi. Marhite-hite guardi di bata ama anak dohoton di Purbadia, amin. Hamu ali natoras tidak danakon di ida hamudo yanak komuna hakolongan ni rohamuna jongjong dison tama jumulu madok mauliate hamu sadarion tu de bata ala ni sudi asini rohana nasai laon ai di pangulu do nasida rasi rasa duaing jala sanga di boto nasida hatani de bata dohot dalan tuhanguluan ala ni tamado ingotom muna sadarion akka pabahenam muna tu akka anak komunaon. Aidang di lehot debata akad danakot tuhamu asa adong dongam muna mangula ulau sabing alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihutton hata ni debata ido ubahen na dilehon ditanya kok kamu do ganup ari yanak komuna nasai laon asa unang mago nasida molo dihilala hamu nuaing kurang ni pabahenam muna taringot tu akayanak komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna mertangiang mahita. Ali Tuhan debata ama ni nasa natargoar ama di banua gijang dohot di tanoon saitangi hom matangiang namion jakom ma akad danakon gabi yanakommu asima roham lehon matot di Purbadia itu rohana sida asa gabi sisiammu nasida ro di saliling nililingna molotung nahurang pabahenan nami nasay laon tu nasida saya sima roham saya sesa mai saya unang matargasip nasida jala unang loas mago manangise sian nasida binahen ni pangalahon nami asima roham sahat tu tangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hudul mahamu natoras hamu akadak danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sugo ni roha ni debata dang tarbahen hamu be masih dalian sugut di ari paruhumani molo ingot rohamuna di akka ari di ngulumuna naong salpui tama madok mauliate hamu tu debata alani sude asini rohana jala mulo diingot hamu akka pabahenam muna na soture ima neang dohot langgus ni rohamuna tu natoras muna ro di saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion mardingoti buan hamu maluhut na Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na use humokop pardosa na manopoti dosana alai paubah hamu marohamuna huhut puka hamu ma parangin nai baru olat nion sadarion asa dalanam muna dalan nagogoti na marhapateat tuhanguluan si saliling nililingna atong alusi hamuma
na husukut tonon tuhamu di jolo ni debata doh di jolo ni akadongan na pungu dison di parhatu turoham do hata ni debata na ginuruhom na sailaon holani do dalan tuhanguluani olo doho sian nasaroham tumudal hon saluhut dosa jala olo doho tujoluanon mangihutton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu olo doho maka uluhon haporsiaon nasetongi nah hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan nai baru atong marpada dohamun waeng doho di bata nabadiai di jolo ni huriaon tungunang ngose hamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiaon muna martangiang mahita ale amanami jala di batanami suruh matot di porbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulehok kami marohanami bahin ingananmu olat nion rodi saliling-lilingna suratton jala sahapi matusi sude naung puloi hami sai paujung ma na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sugut manang isesian hamion togu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami tuhanguluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dakok kabu majolo haporsiao munai au porsea Roma hamu tujulu hata si paingot di si Freya Audra Belva Huta Barat marhapatunon mahamutu sasude haholongi ma akadongan habiari madebata pasangap maraja sada Petrus 2 ayat 10 sai burju mahorasi rasa mate dungelehonoku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani debata nagini rohon mi ai ido hanguluammo hata si paingot di si Santinia Golda Meir Silain gawe di dok ibana matuahu tukma asini rohakku diho ai di hagaleon nasun timbul hagogoon 2 Korin 12 ayat sia sai burjuma horasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hanguluan
parangehon mahatan di bata naginuru homi ay ido hanguluam. Jalo hamu pasu-pasu siat di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di purbadia. Sai idongani mahamu maralohon nasa najat dala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Francisca Mariani Priscilla Silaen. Sai ramoti maahu ali di bata ay marhabo santuho duaw. Pesalmen 10 ayat sada. Sai burju mahorasi rasa mate dungil lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani di bata nagini ruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Deana Happy Rosari Sarumpait. Sai parrohayau mangatusi dalannya kaparetam. Asa hupikir-pikiri halongangan akan Nabi Nahemi. Pesalmen 110 sia ayat 27. Parangehon mahatani debata naginurohomi aido hanguluamu. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu siat di bata amat tai do sian Tuhan Yesus Kristus doho sian tod di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat dala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Jovanka Gladiola Panggabean. Si bahena dinggan dohamu atong molomar guru tu surati diulaho kamu patik rayaon haholongi dongami songon dirim. Jakobus 2 ayat 8. Sai burju mahorasi rasa mate dungilehono kumatuho tupal hangoluan parangehom mahatani di bata nagini rohon mi ay ido hangoluammo. Hata si paingot di si Triani Cahya Hutahayan. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhuna tu debata ama di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Efesus 5 ayat 20. Sai burjumaho rasi rasa mate dungele honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan debata naginur homi ay ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Yolanda Trinova. Haburju homa paraluan haporsiaun nadinggani. Sada Timoteus 6 ayat 12a. Sai burju mahorasi rasa mate dungilehono kumatuho tupal hangoluan. Parangehom mahatani di bata nagini rohon mi ay ido hangoluammo. Hata si paingot di si Cindi Dwi Rindu Sibuya. Alai unang marnaluja hita mabayan na denggan. Ay na manggotil do hita muse ditikinai. Anggo sopargale hita nuaing. Galatia 6 ayat sia. Sai burjuma horasi rasa mate dungele honok kumatu hotupal hanguluan.
Parangehon mahatan debatana ginuruhomi ai ido hanguluam. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata amatai do sian Tuhan Yesus Kristus do hotot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Claudia Agnes Stefani si tumpul. Jadi didok Jesus matui bana. Ala di idahuau ubay nagay piporsea ho. Mertua makana porsea atik pe so di ida. Yohanes 20 ayat 20 sia. Say burcuma horasi rasa mate dungili honop kumatuhotup malhanguluan. Parangi homahata ni dibata na giniruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Agnes Marta Natania Taneo. Jauh-jauh mahotuahu asa hualusiho. Asa hupabotoho tuho hata akana bulon doho nasokal akana sobinotomi. Jeremia 33 ayat 3. Sai burjuma horasi rasa mate dungele honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluam. Jalo hamu ma pasu-pasu sian dibata amatai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa dajat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Graciel Ivanara manurung. Molo dipangido hamu manang ahasianahu marhiti-hiti guarhu patupawokku mai. Yohanes 14 ayat 14. Say burcuma horasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hangoluan. Parangi homa hatani dibata nagini rohon mi ay ido hangoluan mo. Hata si paingot di si Larissa Roida Capah. Si kokma di hamu asini roha dohot dame dohot haholongon ni roha. Judas sada ayat 2. Sai burjuma horasi rasa mate dungele honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian dibata amatai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Yovita Angeline si lain. Jala lehonokku tu hamu rohanai baru. Dohotod dinai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku du roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tu hamu roha sibuk. Hesekiel 36 ayat 26. Sai burcuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon ma hatani dibata nagini ruhon mi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Yolanda Obelia Siahaan. Atong dalani hamuma saluhu dalan akana hutonaho tuhamu asa marsonak-sonak kamu. Jeremia 7 ayat 23b. Sai burjuma horasi rasa mate dugele honokku matuho tuppal hanguluan.
Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluam. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata amat pai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Francisca Mariana Priscilia si lain. Asa terpuji hasangaponna marhiti-hiti-hita akan naung makirim hian di Kristusi. Efesus 1 ayat 12. Saya bercuma horasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluan parangi homa hatani di bata naginuruhon mi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Christine Emanuela Pajaitan. Biar bida Jehovah do permulaan ni hapistaran, jala parbinotoan nya kanabadia do hapatason, poda sia ayat 10. Sai burjuma horasi rasa mate, dubile honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan de batana ginurhomi, ai ido hanguluam. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata amat tai sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Grace Angelica Simanjuntak. Alai tarpangido ibana do adulu mo bisian nata pangido manang tapi kiri. Hobar tu hagogo on nama korhon di bagasak kita. Efesus 3 ayat 20. Sai burcuma horasi rasa mate dungi lehono kumatu hotupal hangoluan. Parangi homma hatani di batana gini rohon mi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Olivia Deborah Sianturi. Sai pasal puma akamataku unang merdida na sogabiak. Sai pangulu maahu hinorhon ya ke dalam mi. Pesalme 110 sia ayat 37. Sai burjuma horasi rasa mate dugile honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhon mi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Ica Florencia Saragi. Ay di lehon debatado tu hita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajayo diri, dada todi hatahuton. 2 Timotius 1 ayat 7. Sai burcuma horasi rasa mate, dungi lehono kumatu hotupal hanguluan. Parange homma hatani di bata nagini ruhon mi, ay ido hanguluammo. Hata si paingot di si Olivia Ruth Sahanaya Nenggolan. Jadi di dok Yesus ma, nunga pola nasai lele ngau rap dohot tamu, lao so di tadahodo pe ahu ale Pilipus.
na marnida ahu marnida amaido. Buasa madohonomu patuduho tuhami amai. Yohanes 14 ayat sia. Sai burjumaho rasi rasa mate dugele honoku matu hotuppal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluam. Jalo hamu pasu-pasu sian debata amatai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Maria Kristina si Buea. Asasian na tumangiho do roha porsiaon. Iya panangihoni sian hatani Kristus do. Rom 10 ayat 17. Say burjuma horasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hangoluan. Parangihom mahatani di bata na giniruhommi ay ido hangoluammo. Hata si paingot di si Desi Saskia Gultom. Unang mahuro hadi halak midaho siala haposo ommi. Alai gabi tiruan nya kana porsia maho di pakatayon, di parange, di holong di roha, di hapursiaun, nang di hatomanon. Sada Timotius 4 ayat 12. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungele honokku matu hotuppal hanguluan. Parangehon mahatan di batana gini ruhomi, ai ido hanguluam. Jalo hamu pasu-pasu sian debata amatai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Claudia Natasha no Ronalaf hutahayan. Jala ikon radutan muna kapareta kudohot mangulahon akai. Ay ahudo Jahoba na pabadiaho kamu. Tolu Musa 20 ayat 8. Saya burcuma horasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangihon mahatani di bata na giniruhon mi ay ido hangoluammo. Hata si paingot di si Miranda Paulina si Hotang. Sai di halungut rohanami do Jahoba. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Psalm 33 ayat 20. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata amatai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Cesia Salomika. Marguru tu panadayon ni dibata amahian di bagasa todi napabadiahon. Tu pangoluyon dohot pangurasyon ni mudar ni Yesus Kristus sikop madihamu asini roha dohot dame. Sada Petrus sada ayat 2. Say burcuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hangoluan. Parangehom mahata ni dibata nagi ni ruhon mi ay ido hangoluammo. Hata si paingot di si Cleora Fanti Yohanna na 70. Unang baloso kamu najat aloni najat, rikoti hamuma nadenggan di jolo ni halak saluhuna. Rom 12 ayat 10 itu.
Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluam. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di Silaudia, Ingrid, Teresa Sinambela. Ay dangadong nasotar patupa debata. Lukas sada ayat 37. Say burjuma horasi rasa mate dungilihono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homa hatani debata na giniruhomi ay ido hanguluan mo. Jalo pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Saya didongani maho maralohon nasa najat jala di pargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Matthew Jonathan. Tadi kok kamu maakanane yang roha sama ngulu hamu. Jala ihut-ihut tamu madalan hapat tason. Podasia ayat onom. Say burcuma horasi rasa mate dungili hono kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahata ni debata nagi niruhomi ay ido hangoluan mo. Hata si paingot di si Daniel kutapea. Ale Jakoba. Uhaholongi do hajongjongan ni bagasmu. Dohot hasonggopan ni hamuliaumu. Psalme 26 ayat 8. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatan debata naginuruhomi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siat debata amat tai doho siat Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Lodwig Timothy anugerah Sinambela. Say parohay mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa daputan rohana bisuk kami. Psalmen 10 ayat 12. Say burcuma hora si rasa mate. Dungilehono kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhomi ay ido hangoluan mo. Hata si paingot di si Samuel Gilbert Parulian Manik. Unak komabiar. Ayahu do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu. Ahu napunaho. Yesaya 43 ayat sadabi. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatan debatana ginuruhomi. Ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata amat tai doho siat Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Juanito Samosir. Manangise na mga raduti hati goran dokot habasaon dapotan hanguluan
hati goran dohot hamuliaun ibana. Poda 20 sada ayat 20 sada. Saya bercuma ho rasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangi hom mahatani di bata nagi nuro hommi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Jetro Dian Wijaya Sinaga. Ay nasa surati sini hatton ni debatado. Jala hasea mamudai, mamicang, pauliulihon, manugunogu di bagasa katigoran. 2 Timotius 3 ayat 10. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluan. Jalu hamu mapasu-pasu siat di bata amat tai doho siat Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Justin Pilipi si mangunsong. Sulikit maahu ali di bata jalatanda rohaki. Uji maau jalatanda aka pikiraki. Pesalmen 130 sia ayat 20. Sai burcu mahorasi rasa mati dungili hono kumatu ho tupal hangoluan. Parangi hom mahatani di bata nagi niruhommi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Samuel Marcelo Gultom. Tareho kamu ma pinggol muna. Jala Roma hamu tuaku. Jesaya 55 ayat 3a. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honoku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batada ginur homi ai ido hanguluan. Jalu hamu mapasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Remia todo si hombing. Sai marhapo santu Jehovah maho jala ulahon nadinggan. Ingat ton matanui jala raduti haburjun. Pesalmen 37 ayat 3. Sai burcu mahorasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangihon mahatani di bata naginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Hata si paingot di si Yovando Christian Gultom. Alayak kana marhapo satu Jehovah. Maruli hagogon mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik, marlojogi nasida dangololoja, mardalari nasida dangolo madati. Jesaya 40 ayat 30 sada. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi, ai ido hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho tod di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Kevin Petrus Alexio si Torus. Alai gawe na basar mahamu sama hamu. Aka para si roha. Masih sisaan dosa mahamu. Songon panisan di bata di dosa muna di bagasan Kristus. Efesus 4 ayat 32. Sai burcuma horasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangihom mahatani di bata. Nagi nurohommi ai ido hangoluanmu.
Hata si paingot di si Fernando Situmorang. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Hu ulaki mamadok marlas ni roha mahamu. Filipi 4 ayat 4. Sai burjuma horasi rasa mate dungele honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Kevin Nathanael Sitorus. Say jumoloma lului hamu harajau ni dibata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosudi aka odeng tuhamuna. Matius 6 ayat 30. Say burjuma horasi rasa mati dungi lehono kumatu hotupal hanguluan. Parangi hom mahata ni dibata na giniruhon mi ay ido hanguluammo. Hata si paingot di si Richard Samuel Gultom. Odo ale Jehovah di halungutor rohaku. Ai hati dakko donasida. Baboa na di hari koton paruga maonna alai dang marroha. Psalme 25 ayat 1-2. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan de batana ginur homi ai ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Yosua Rudy Fowler si Hotang. Roma hamu tua hu hamu akan lalu jalan nasorat asa hu pasona kamu. Matius 10 ayat 20 walu. Saya burjuma horasi rasa mati dungi lehonoku matu hotupal hangoluan parangeho mahata ni dibata nagi nuruhomi ai ido hangoluammo. Hata si paingot di si Henrico Sinaga. Songon holong ni rohani damang diahu. Songonido holong ni rohakku di hamu. Miam mahamu di bagasan holong ni rohaki. Yohanes 15 ayat sia. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata amat tai doho sian Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Erwin Gurning. Jala ikon haholongammu Jehovah di batam sian nasa roham. Sian nasa ati-atim dohot sian nasa gugum 5 Musa 6 ayat 5. Sai burjuma horasi rasa mati dungile honoku matu hotupal hangoluan. Parangeho mahata ni dibata naginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Hata si paingot di si Chris Evan Panjaitan. Ale Jehovah sai pabotohom matuau akka dalammu jala ajar hotuau akka bugasmu. Psalme 25 ayat 4. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honok matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluan.
Jalo hamu pasus-pasus na siyan di bata amat tay, doho siyan Tuhan Yesus Kristus, doho to di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jalari pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hero Immanuel Juda Sinaga. Unang mataluho di bahin hajahaton. Alay taluhon ma hajahatoni marhiti-hiti nadinggan. Rom 12 ayat 20 sada. Say burcuma horasi rasa mante dungili honok kumatuho tupal hangoluan. Parangihom mahatani di bata naginuruhon mi ay ido hangoluan mo. Hata si paingo di si Peter Pandean siagian. Ahu do de bata nasun hinagogo. Sai marparangi di jolok kumaho jala daulat roham. Sada Musa 17 ayat sadabe. Sai burjuma horasi rasa mate dugile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan di bata naginuru homi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu na siyan di bata amat tay, doho siyan Tuhan Yesus Kristus doho to di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Olan Fernando Ota Pirimas. Jala tadi komohop-mohop. Unang say hamohop poturuham ay lahotu najat doi Psalmen 37 ayat 8. Say burcuma horasi rasa mati dungili honok kumatu hotupal hangoluan parangehom mahatani di bata naginuruhon mi ay ido hangoluan mo. Jalo mapasu-pasu na siyan di bata amat tay, doho siyan Tuhan Yesus Kristus doho to di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Samuel Sebastian Siregar. Bagas nai atong hamuraon. Hapistaran dohot parminotoan ni debata. Naso hasigato doa ka na. Jalan naso habogasan do akadalan na. Rom 10 sada ayat 20. Say burcuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatuhotu pal hangoluan. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluan mo. Hata si paingo di si Jordan Godwin James Sinaga. Ulaho kamuma na ginuruho muna, na jinalo, na binege, jalanan ida muna diahu, dungi donganan ide batasi pardamei mahamuna. Filipi 4 ayat sia. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatan de bata na ginuruho mi, ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu na siyan di bata amat tay, doho siyan Tuhan Yesus Kristus doho to di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Buha Ari Johan Perwira Lumban Gaul. Akup ni alia kadongan. Pikiri hamu manasa parangi nasitong, na daulat, na tigor, na botor, na uli, na dinggan begeon, rodi sudin na targuar haburjuan, na tahu puji-pujian. Filipi 4 ayat 8. Say burjuma horasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangihom mahata ni dibata, na ginuruhon mi ay ido hangoluan mo.
hata si paingo di si Frendi Frada Lubatobing. Jehovah do pangodingan ni sude akan nama kaholongi ibana. Psalme 145 ayat 20a. Sai burjuma horasi rasa mate. Dumile honok kumatu hotup pal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu na siyan di bata amat tayi doho siyan Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasan najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasan nadinggan. Amin. Nuaing tabigima edde puji-pujian kursian peserta sidi.
Atong hamu akan apinar hamal ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton parpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditobus unang oloy hamu bedosa doho sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matoktong roh hamu na tu ibana jala tugi konon na do hamu masuk tu harajaon Banua Gijjangi martangiang mahita. Ale aman namin na di Banua Gijjang, asima roham dinasida akan na pinasahat nuaing tuho, say ramoti manasida marhite-hite tot di porbadia, say pahot manasida di bagasan padan naong nioluan nasida nakin, say parbadiai manasida di bagasan hatam, asa tarida haporsyaon nasida tujuluanon, marhite-hite parangin na denggan. Amen. Atong jongjong mahita, mangujungi parminggotong, maredde mahita nomor 150. Pilihan naong tapapungon martangyang mahita. Ali di mata aman namin na di Banua Gijjang, podo haroroan ni sa luhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajawom muditonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di mata maho, disodakon Tuhan di mata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho.
Didopakkon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaur ho madamena tutodim. Horas madihita, langsung mahita, tu ulaun na badia, asarapma natoras dohot yanakon hudul, segera dan secepatnya. Tak mulai nama ulaun na badia, duduk bersama dengan orang tua masing-masing. Silakan dalam waktu 5 menit kami berikan waktu. Jalaroano tujolo tolu-tolu keluarga mak aboy te. Manang 4 keluarga pe boy, 4 keluarga. Diatur amang situat tama siak kudulan. Dalam waktu 5 menit, mari kita ambil kursi kita masing-masing. Tetak mata jaga jarak tabe. Tabu mata empata, asa tak pakai waktu, aka manami, karena sudah bawa tempat duduk. Tabu tempat duduk ta. Mereda meta masuk meta tua acara ulan nabadia di amu amang inang asa tahu basi rohatta taparade medeta nomor 152.
bata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati muna do roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungudison, adora kupanga kami ano perbadanan na badiai, leho mator di perbadia tu ganup hami, asa ditubuh kapursiaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami, pergugoi mahami masuadahu diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuh kapursiaon na mangulu, saitaiti rohanami asa lambalungu kami tu banua gijang, asa say masihol hami pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaulun di bata. Ita sakap nuang mangaton perpadanan na badiyay. Di ini ita tibang majumolo manang natau hita marulaw na badiya. Asa unang ko na uhum manangisi siya kitaon. Ay hola na udu roha jala na manorsoli rohana ala ni pabainan na nasuturi. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia dihasisani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badiya. Unang bedi oloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu nasiani. Tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jala naung ulak mangolu humokopamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiya. Di ini tatakasi majolo rohat tabe. Jala alusi hamu masukusukunon jongjong mahuria. Di parhatutu roham do halak pardosa ko siak katutubung. Dohot alani pangalausim di pati de bata. Molo di parhatutu roham dogma olu. Namarsak do roham ala dosami. Jala di pangilu roham neng malua kono ang siya dosam. Molo songoni roham dogma olu. Di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana nang mate do ulak mangulu humokopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dogma olu. Olo doho mangkotap po siya roham lati ni roha dohot hosom ni roha. Aku miya olo doho mardenggan dohot talak na mangarsay ho. Jala na olo doho manesa dosa ni roham. Songon na pinangido ni roham. Sesaw ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dogma olu. Atong tapaw dubema rohata jala tatopoti masude dosata. Ihutok kamu matang yang di bagasar roham nabi. Ale Tuhan debata amanami merhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jujut tulaw si hami patikmu. Tamado ko na uhumu hami nuaing doho sugot. Molo balosonomu tu hami hobar tu pabainan nami. Alayala ni godang niasi do tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung dilehom humok kepami. Alani ubain na hum hami mangidu tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesama sudedu sanami. Jala lehot to di perbadia tu hami. Asa mergogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulaho na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano odo pe hami. Amin. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna. Jala na mauwas riasi ni rohani de bata. Sesaha matu hamu nahi na porsia muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus rohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarn de bata ama. Dohot anak. Dohot tod di perbadia. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguharmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togiho tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Doho tagugon. Rodi hasangapun saliling-liling na. Amen.
udul mahuria. Marede hita. Maredeta 153. Tangiho kamu ma tonani Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiei. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosaku bermain hidup mau liate bumi komponi main di parleo ma kasih siana hukum hidup jalohamu ma jalapangan ma jadi kudoi nani lewat amatian di moko kamu baik kamu masuk ini baik parmu kamu nadia jalan usuna sudah mangan dibuat makan minuman ini hidup mau liate ini hidup matuna sudah jalo kamu masuk deh kamu minum siang dia kami minuman na pada naik bar marhite-hite udar dan saya mau kamu baik hasil saham juga saya baik kamu masuk ini baik parmi motamu nadia atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni debata mahita marede. Seratus 154 Sa
155. Tuson mau ale tadiku, rina mau manjalo asani Tuhanmu, pinara denai dihu. Ilehon Yesus do dagingna, marite-ite rotia. Dilehon dohon damudarna, marite-ite anggur. Ta nomor 3, Las Jongjong Mahita Sudena. Diundang bangkit berdiri. Puji Jehovah, ale tadiku. Puji Imana debatani. Tagas sudah dope Lai puji aku basai, sito madaging tondipe, ikon dipuji sasude. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali tordiku jalana sarohaku di bagasan memuji kuarna nabadi. Puji ma Tuhan debata ali tordiku jala unang tung halupaon dengan dibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana paluaho kosamsian hamaguan jala dileo tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala perdengan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bai tu hita hobar tu dosata. Jala dang di baloso tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan debata. Diakka na makabiaribana. Nunga takas di patu duho debata holongi rohana itu hita. Di namate Kristus. Umokopita uju perdosa do hita. Atong dalam malua mahita nuang serimasna. Dung gabi perpitor hita hinorkon di mudarnai. Dibahini sai pujion di pamangaku doho rohaku. Doho nasa pabainaku do Tuhan debata. Ola nioro di saliling-lilingna. Amin. Tajalo ma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homada mena tutodim. Amin. Amin. Shalom. Langsung kita foto bersama dengan tertib ke depan. Foto Bawa bersama. aktenya masing-masing.
Mamai tasudi.